Om om le lui ai. Hi a ei ciang ua. Yoma Eva pen a kiam a kiam ding a. Yoma Eva nang lo sa om nu le kham a lak thei sak le ding ciang zel ding. Sum sak nu zel ding. Hu hi zel ding. Kawng sak ding zawng sak ding hi a Pasian bawl a ngawh. Tua pen pengkul masa. Pengkul nihna background gen zel ding la. Pengkul nihna hong gen tak ciangin ci kammal tak. I hi ta bang gen hiam pengkul nihna hi na. Menno a kici minamte a nupa pen Jansen a kici hi a. Tua in Africa tawh Italy tawh tuite bawl a hong zang in a hong sim leuleu. Tui pan kuan. Tena German lui a te pen lei lak tawn in a hong sim suk, tung lak pan hong sim suk. Tua lei lak pan hong sim, tui pan hong sim leuleu. In Africa hong sim in a, Italy sim in a, tabang a sim na tua in a, Venlo tawh amau piangsak in. Tua pan a ka sim a, tui a se, tui a se khat ci, sum se na hong gen suk leuleu. I pen san a, i theih ding in a, se tung san se khat. Tui sung a kipai hi. Ci kammal khat na zang suk lai sak hi maw. I teng sa pan i takte bang hang tui pan a kuansak hi ding hiam? Idea. Tua pen lei pan a tuak suk uh zang amau nawt lam ai ciang maw. Italy tuak suk hi. A leitang ngiat ang maw ken sim suk tun. Tui pan a kuan leuleu ding. Hong sim leuleu. A bang kin bang gen lo hi ding hiam? Hiah ken dotna khat hong dong vat sai ngei. In ka tel lo maw. In tel haksa sa kai ve. In tua ciang hih pengkul i cih pen, pengkul hong kimut tak ciangin ah Pasian a langpang mihing khempeuh tungah siatna a tung ahi ve. In tua hi leh tua pengkul khatna ciang man khin ci bang nei, a nihna, a thumna, a lina ciang, a ngana ciang bang pen, tun a khatna pen hua hun lai pek a AD 500 pan 1500 kikal ci pak ni ei. In tua hun sungah pengkul khatna thupiang teng man khin ahih leh tua hun lai in ah Pasian a langpang mite i bawlsiatna a thuak uh bang teng hiam cih ken tua ka tel lo khat maw. In pengkul khatna pen hong tung khin pek cih ni ngai ve. Pengkul nihna zong tung khin pek ding. In tua ciang ah tua a tung khinsa pengkul a kimut ciang a Pasian i dan piakna a thuak mite i thuakna maw, Pasian a langpang mite thuakna pen bang teng hi ding hiam cih. In tua ka tel lo ve. Tua ding a, Siapa hong gen gen teng sawm ding. Tua pengkul khatna kimun kei leh Rome-te ha mahmah ding. Rome-te in ah Khristiante na bawlsia in, a bawlsiat zawh loh ciangin ah a tawpnate bang ci uh hiam cih leh Khristian suak ni ci-in Khristian hong suak uh hi. Khristian hong suahpih ngeingai uh hi ciang, Khristian sungah nunga i sinte ci ni maw, ciaptehna khat, nih, thum, li, nga, guk, sagihte. Rome-te in Jesu sang lo. Jesu nungzui khempeuh bawlsia. Tua bawlsia khempeuh Pasian in mangngilh loin pengkul khatna in hong gen ahi. Tua khit ciangin Khristian sungah Khristian veve, thu um veve ci ni maw, thu um veve te in ah Jesu hong san lote bang ci, Jerusalem kisia hi. Pengkul khat, pengkul nih a banban ah thuak to ngenge koi ve. Tua pen ciaptehna dena ci, ciaptehna khatna, ciaptehna nihna, ciaptehna thumna ah mi siangthote tungah bawl teng uh ve. Ciaptehna khatna en kik leng. Ciaptehna khatna sakol bang a le, sakol kang, tua khit teh sakol san, tua khit teh vom, tua khit ciang puang in nung kal te na kigen khin din lam in. A kang sitset pen Pasian thu pen ci ni. Tui hel lo. Doctrine te zong thuman tawh kitangko hi ve. Tua teng khempeuh pen a san hong hi pen bang, bawlsiatna hong thuak ahi ve, tua banga lungdamna thu tangko khempeuh. Sisan hong suak ahi ve. Tua khit teh mawhna tawh zong kigawm ta cio, sisan hong suak. Tua sisan hong suak khit ciang tua thuman pen bang ci, dena i ci, Khristian hong suak mawk ahi ciang hong vom ta. Doctrine man, thuman cih pawlpi sungah hong om nawn lo. Milim bia thei lel, ngiat takah milim khat pen Jesu in koih in, Mary in koih ni e, tua ci ni e, hong maisak theihna hong vom. Tua hong vom khit teh bang ci, Waldenses te hong kei leh bang ci. dang a cih pen a si mang ding ahi ve, a bei mang ding e. I sabari cih khawng a bei mang ding ahi ve. In Kidona lianpi a sim khempeuh in tel ni, Kidona lianpi chapter 2na pan en ven. Chapter 2na pan tua tengah Topa tungah a citakte na om kei leh tuni in ah tua Pasian thu a mang ding hi mai ve. Hiang Pasian phal lo. In tua ciaptehna khat, nih, thum, li pen sakol li tawh gen sese. In a lamdang dan. Tun hih pengkul zong den a i cih dan a, a thuakna tua dan a tomkim cingin ci bat ni kin. A siang liam thei lo. Kitel mai. Ya, mipi lam pan zong dotna om le maw taw, phung khat na kai la tua. Na i wai ciang maw. Pengkul nihna, khen thum suak, mihingte pen khen thum na suak ahi ve. One part, second part, third part, tua ve. Tuate na, a suksiatna. Pen hi dangah, ei Kawlte i theologian masa maw, Uriah Smith hi dang a ta sungah. Roma Empire hong kisim suk suk tak ciangin ah, a tate thum, a tate thum hong kikhenkhen a, Constantius tawh, Constantine two tawh, Constant tawh, kam tawh hong kithoi. Amau pen tek panin, ni tawh, kha tawh, aksi tawh bial ding ci vet maw. Tua teng pen in ah, bang lim lai hiam cih leh, in gam thum khen suk in ah, a pen AD 100 pan 313. Tina sia le deuh gen na sungah, 313 in ah, bawlsiatna a nasa penpen hun Diocletian hun ah hong tung in. Khristian te na bawlsiat mahmah i tak ciang Topa na mawk koi tak lo. Tua manin Roma Empire a nung la, a nung ah, a na uh phet Roma Empire Khristian te bawlsia ngiat. Caesar a bia nuam lo, namtui halna a hal nuam lo khempeuh a kigo, gat a na kipia, bawngvun te khi ci bia kigo sak in, ahih kei leh Mexico a kikoih in, cihna tuamtuam khempeuh a thuaksak pen tun Roma te na thuak kik ngiatngiat uh hi. Ena tangthu maw. Tangthu bang hang in ah, Khristian te a puk ding na ut uh leh bawlsia ding ci om hi ven maw. Tua zah ciang a teng khansang ngah uh hi ve. Bawlsia semsem, khang semsem uh hi ciang a, dawimangpa'n bang ci, bawlsia nawn kei ni in ah Khristian sungah lut ni ci. Khristian hong lut uh hi ve. Tua pen, tua ciang a piahtana pi om om hi ve. Tua hang a i ciaptehna thumna pen hong vom ngeu hi ve. Ciaptehna thumna ci, Pasian thu pen hong vom hi ve. Seal thumna maw. In Khristian hong suah ciang hong vom. Tua tawh, den a ka cih dan a, pawlpi sagih, seal sagih, ciaptehna, pengkul sagih, gimna nam sagih. Mangmuhna sungah khuampi sagih, sagih vive, khuampi li om hi ve. Male, tua khuampi teng tua gen, tua hi hangin. In a lauhuai lam a gen leng, Pasian in tua hun a te dawm lo ahih leh tu hun a eite ciaptehna laibu pan hong phiat ziau hiam male. Ci khat zong tua khat Topa tungah thum ki-ap a, Topa tungah mawhmaina i nget tangtang ding pen hih Mangmuhna te i sim ciang hong phawksak male. In tua tawh kituak a ka lungsim sungah bang hong lut hiam cih leh, Pharisee pa le siahdong pa thungetna hong lut mikmek mawk te. No bang na cih nak dang thei lo. Pharisee pa pen biakinn a pai ciang lungdamna, Topa tungah lungdam, Topa aw lungdam ing. Hiate dan nong hihsak lo, hia pa bang ka hih lo. Ai maw. Lungdamna tawh a man biakpiakna pia hi ve. Ai a siahdong pan bang tawh biakpiakna pia. Mawhna tawh biakpiakna pia hi ve. Topa kei mi mawh hi, hong hehpih. Tuni in a tua pen i kitangsak det ahih dan. Vantungah laibu om a kiciamteh hi. Tua hun lai-a te i sepna gualzawhna khempeuh te pen Pasian in a midikte i thumna kikonate dawng za hi teh, tuni in a ei a te zong za ding a. Midikte lawhcing si e. David lungkham ahi maw, Late 73 ah tel zo lo Topa, bangci hiam a gilote Pasian phin in Pasian ze-etna phiu tuah a sia lo daupai kei tel zo keng ci e David. I nuntakna zong tua dan lungkham mah inteh. Hiang Pasian a thukhenna hun hong tung dingin tuni in a mawhna khialhna i bawl leh Topa kiangah thum in a, i om ding cih tua kei teng khansa ci vat ni tua ciang a maw. In tua gimna khatna, gimna khatna bang ci khai. Pengkul khatna pen na sim leu cin Paikhiatna lian 9-na ah gimna nam sagihna tawh kibang pian. Egypt te tungah a tung gimna nam sagih le pengkul khatna i thuak pen kibang veve. Kibang sitset hi lo maw. Tui hel. Ci ni, lungdam ei. Tena, pengkul nihna sim maw. Ai kei leh ciaptehna thumna maw. Khristian khempeuh a gong suahna pen ei pau a om khel bang teng lo deuh ei maw. A hingtang a tui kiphum uh ci se maw. A hingtang ci tete amah pupa ngeina, a lawki ngeina, nusiat kul kil ka lo en tawh maw, tawh Khristian suak thei. Tua ahih manin pawlpi pen a si a bo a suak hi. In pawlpi pen. A masa, a mun a 11-na in le hang le. Teci nih om e, pengkul sagih a genna. Tua teci nih a cihna, tua kuate a gen nuam hiam maw? Teci nih te. Hih tengah zong election a bel Thursday ni bek a hi sa mina. Tua hi leh, bang a ci tak. Teci nih a ci khat om maw. Ciangin, dena sakol vai en leuleu le hang. A dangte ciangin sagih ta ci nge. Amah ciangin li bek ci. Tua zong. Bang tena gen nuam hiam maw, nihna. A leh tua teci nih pen, teci nih pen tete lawk tung ding takte maw. Sin lai ding na, tua na i nih ciang tung pai maw. Ina tung nong gen kik ni, thumna hong tung ina. A thumna Lai Siangtho mun na sim le cin, a lian 8 neu 10, 10 min. Vantungmi thumna ina pengkul tum a, vantungmi ina aksi khat hong kia hi. Tua aksi kia pen meivap bang a tang hi, kuang hi, kang hi. Tuipite sianung seh khat tungah kia a, tuinak khempeuhte tungah sianung seh. Neu 11 ah, tua aksi min pen ei pau a bang ci maw, thei lo. Wormwood ci maw. Kongkha te kha ci la, kongkha la le ta maw. Tua hi na tui pen sianung seh khasak hi, kuaman dawn zo lo hi, tua dawn khate si hi. Hih teng gen suk zah hi teh pen Attila the Hun, Judas min bel Attila the Hun i khankhiatna hong gen hi ci. Attila the Hun pen Roma Empire na hong pai ciang amah sunawi gawp veve. Tua hong pai khempeuh pengkul khatna, nihna, thumna ciangah Roma a na hong pai hong sim in ah, zawngkhalsak in, kihausak in, kineisak in, kipilsak in ah, mihing pen, mihing nuntakna pen bangmah thu a sin lo in, pawi lahna khawng zang hi khin lo cih dinmun pen Pasian a zawngkhalsak in bawlsia, a dena kiang bawlsia kammal hong tung suk maw. Tua hi na, tua tawh kisai na, a zai zong tangthu a bel tampi tak om in cin maw. Ina Attila dai ni la mi tan 10 lai a Kawlgam a ei pawl Adventist biakinn sungah sanga tan 10 lai textbook pen pana kong gen hi. Tu takte bel hi kizang nawn lo hi ve, bang pawlpi bang ciamciam ken thei. A koi lamah hei nuam uh hiam, koi lamah hong phu nuam hiam ken thei ka zong. Hi tengah Attila dan pen Pasian ina mi a kasak ina meikang, Pasian kiang pan Pasian meikang hi. Cing ia. Leitang pen kituan cio cia, sapot tong leng leng pan long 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 cia, leitang pen a kang long long cia. Leopa mi, leopa sim a hi. Rai gun tungah Italy gam tungsiah khempeuh ah a teng nawk suk a pai suk cia. A lei lian pen ni sa kat bang hinna bei hi. Ci gen suk hi. Ciate, a na pai lawm a pai pen seng nawn lo, nop ci nawn lo. A si ding hi tam. In Pasian i sim maw. Pasian mite bawlsia le tua bang lian mai Pasian. Leitung mi a bawlsiate pen thuk kik hi ci. A thumna la. A lina mi lu song ni na. A lina le le takte neu 12 om ina. A lina pengkul kitum a, ni pen, ni seh thum seh khat mial in, kha seh thum seh khat mial in, aksi seh thum seh khat mial hi. Tua hi tengah, hi tengah Judas mi khiatna, nena kong gen kong male pen tua hi maw. Odessa a kici Heruli minam. Makaipipa in ah John bang sim suk in. Sim takteh Roman Empire pen bulluat ta. Empire ah om nawn lo. Ahih manin Empire ah khut nuai a thunei a consulate te, Empire te, Senate teng khempeuh pen siangtho Pasian kibawl khia bang. Ana om nawn lo. A ci lo ta hi. Te kumpi nai nai. Pasian dinmun nangawn Pasian in sukkhiatsak hi a khiatsak. A leitang suksiatsak hi ta bek hi lo. A tui suksiatsak hi ta bek hi lo. Tokhom tungah tui um lian te nangawn siangtho Pasian tawh na kaihkhiatsak hi, bawlsiatsak hi. Ci hi dong lian suk hi. Tua pen AD 538 na, AD 538 ni ci na. Heruli te pen German pan pai suk ahi. Ahi zongin ah Roma biakna khat tak ciang a kibulh lo kei le. A ciang amau ciang hi nawn lo in Spain lamah amau gamsa lo in. Amaute in ah gam tung gam kizat te Roma biakna i upna gam sa lo te. Kumpi na bu ina. A miu tong a maw, bei ding a. A van na hiah tangthu zong gen suk in. Pengkul lina ah a diakdiak in ah Roma Empire a na pai a beina Herodian ukte khantohna zong gen suk in. A Senate cihte kua, Emperor cihte, Consulate cihte tuhun a le maw. A Emperor pen ni tawh gen te in ah mun kha pen Consulate, Consul te maw. A khit takteh a Senate te pen arsi tawh a gen te in ah khempeuh pen a kiam a kiam a thap lo tak hi lo na a bawl lo gen suk. Hih tawh kisai in ah gen bei ding, bawl bei ding, tel thei ding, a diam. Pai suk zat a nge. Tua pengkul thumna in pak ni a guai. Pengkul thumna i cian le tua siangpa'n a thuak a mite hong gen ahi maw. In nen leu cin aksi lianpite van pan piang. Aksi cih pen bang ai dia guai. Guai dia. Satan ni lo maw? Hih tengah dawi bang lian lo me. Great star cihna. A lian aksi in. Mangmuhna 22 a neu 9na sungah bang ci. Aksi seh thum suah seh khat kaikhia hi. Ahi maw? Yang tua pen great star in aksi mawkmawk hi lo. Aksi pi dawi bangpa a gen lo me. Dawi bangpa pen koi pan ci, vantung pan kiasuk in ah, meikuang bangin ah kiasuk in ah bang ci ahi. Tui, gunte le tuite bang ci sak. Gunte, tuite. Tui i cih pen Lai Siangtho ah bang a le? Mihonpi. Mihonpi, made. Tua hi kei le zong nuntakna ahi zong, made, mihonpi, Pasian i kammal, tui tawh kituiphumna, Kha Siangtho tawh kituiphumna ci. Tua Pasian thu teng pen dawi bangpa kiasuk in bang ci. Khasak ci zen ahi ve. Na ci uh hia? Tua tui khasak. Tua i aksi min bang ci ahi hia? Simkhawm ni maw, ei lai bang a ci hiam? Jeremiah, en ni, Jeremiah 23. Neu 15 maw te. Tua ahih manin tua kamsangte tawh kisai-in a vanglian Topa in kong gen in ah, en un, keimah in amaute gamsai tawh ka vak ding a, gamsai ahi a, gamsai ahi a. Gamsai ci ahi ve, wormwood pen maw, gamsai ci maw. Gamsai tawh ka vak ding a, gul kisawh tui ka dawnsak ding hi. Bang hang hiam cih leh Jerusalem khua kamsangte kiang panin gam sung mun khempeuh ah Pasian zahtak lohna hong kizel hi, a ci hi. Jeremiah in siangtak gen khin ahi maw. Pasian kizahtak lo a bang ahi ciangin ah gamsai tawh vak ding hi ci. Tena tua aksi min pen gamsai ci ve. Khuamial hi na dawi mangpa a mansa mahmah lel e. Na ci uh hia, mi pawlkhat in. Lai Siangtho in tua ci nunga, nung lamah i gen sai dan mah, i sanggam pawlpi khempeuh buai ta hi ka cih pen. Sia khat khit khat kiangah, siate aw, Lai Siangtho in Sabbath ni cia bangah i Sunday ni, Seven Day te dot hi lo hi ve. A pawlpi mite na siate kiangah dong lo hi ve. A hiang amau bang ci, gamsai tawh ci ni maw. Gamsai tawh kivak ta hi cia bang ci. Thuman pen amau a dia kha lel e. Ei lak siam dan ci ni maw, a kiu tuam tek panin lak ding i deih man hi. Tua pen seh thum suah seh khat ten thuak phadiak hi. Mial lak pan le, mial pui pan. Lung le hang e minute 30. Pengkul 1 pan 4 ciang maw. Roma Empire nitumna lama gampi teng Topa in a thu a yah ahi zongin, a mite ahi zongin, a leitang ahi zongin, a lopa ahi zongin, a tui ahi zongin a phialvatna. Tua leh hih pengkulte pen a leitung bup huam hi lo maw le, cih khat. Gentehna pengkul khatna le nihna bang pen, hua Rome Empire le Jerusalem tung thukhenna maw. In gentehna tua pawlpi sagihte i sim lai-a bang hi le pen Ephesus le Smyrna te i hun tawh kituaksak ahi ve. In tua pen, tua hun laitakah, hua hun, hua gamkhen sung teng bekah a tung maw, ahih kei leh hih pengkul i cihna a leitung bup huam hi lo hiam, hi lo ding hiam ci ahi zong maw. Mangmuhpa hun lai-in amau leitung pen Jerusalem kimkot, Israel kimkot a om teng pen amau leitung hi zaw. Ngaihsun, a lungsim toina maw. Ya tua dan a leitung pen amau ding a kimkot a om teng leitung hi zaw. Ei tu, amau hun in a ci ni ci leh America khawng, ya, South America khawng, a phawk, a phawk kha lo. Lawte phawk kha zang lo cin maw, lawte ci dan a. In phawk kha bel a ciang, a kimkot a thupiang teng, a piang kei peuhmah Pasian, a leitung bup a suk kha dia tua ruai na. In tate, leitung bup dang a kol lo nam lo. Yang ci leh Roma Empire bek mah in Christian te bawlsia ciang a. A thuak dingte pen Roma Empire, nitum lamte bek mah. Tua pen dena i khipi ding a, ka deih. Khi bang ka deih, pawlpi pen tua hi. Pawlpi sagih pen Christian te i nuntakna hi na. Ciaptehna sagih pen thu um mite i thuakna hi na. Tua ciaptehna sagih a bawlsiate maw, pengkul sagih ah amau a thuak pan ahih ciangin a bawlsiat kei leh a takah a kizel zong amau tawh kisai lo. Cih khat hi. Pen ciaptehna sagih limlim pen thuman mite thuakna. Tua a bawlsia khempeuh Pasian in pengkul tawh a banban a man Pasian in thukhenna suak pen. Pengkul i cih pen thukhenna lah hi, gal hong om ding ei cihte, gal patak tangkona lah hi. A diakdiak in ah bang om lai hiam cih leh, siansuah ni ding a thawng men ma amau pengkul mut masa ve, pengkul pawi ci mah tawh. Pengkul pawi hi na, thukhenna ding om ta i ciang ni 10 sunga amau deihtak a kigingsak in pengkul pawi cin pengkul tum in, tua zawh ni 10 sung amau deihtak a ki-ap in tua khit teh siansuah ni a om ahi ve. Tua pen tu laitak a nang le kei a ding a thupi mahmah na ci ni. Ale. Masa pengkul khat, nih, thum, li sungah Topa Pasian in ah gamdang luiaite zang in ah Roma Empire suksiatna sungah lak ding a cian khat zong nawn lo ci uh. Hing zo nawn lo hi mana tun. Tua panin ah nitum nisuahna lam Roma Empire teng ah hong gamtatna tun ah a nga, sagih en kei leu le nei. A ngana ah Mangmuhna lian 9 a neu 1 pan 3. Pengkul ngana kitum a, vantung panin ah aksi khat hong kia in ah ci leitungah hong tumsuk hi. Ama tungah mong nei lo kuahawm tawh a kipia hi. Amah in ah tua mong nei lo kuahawm tawh a hun ciangin tua kuahawm panin ah meikhu hong paikhia a, tua meikhu panin hong paikhiate pen meikuang meikihul na tak pan a khukhiate hi. Ni huihte vomsak in, vomsak hi. A thumna, tua lak panin ah kauphe, tua meikhu vomte lak pan kauphe leitung dim in ah ci. Amah tua kauphete tungah vangliatna, thuneihna, gualzawhna kipia in leitung khempeuh scorpion, bang ci pai a, aikam maw, tua tawh leitung khempeuh tungah thuzawhna nei hi. Ka le hi tak kisai na i muhna, vantung pan a aksi hong kiasuk in ah lei kuahawm sung mong nei lo ci zong maw. Tadak, tadak nei lo kuahawm sungah. Hi tak bel Jurassic in ah Arabia gam, leitung gam khempeuh lakah a tawkawdok pen le a zianci lo pen le a zai pen mun, mi a tawmna pen mun, Arab gam, Arabian Desert ah dawmangpa hong tawksuk in ah Muhammad hong langsak hi a ci ve. Sang thei a. Mahaphit hong khang kei ding, Muslim hong khang kei ding in. A tomin gele, Constantinople le Roma Empire nisuahna lam a om gam khempeuh ah Khristian hong thawnkai ve. Hong khang to mah, hong khang tak ciang a bang hong thawnkai hiam cih leh milim biakna hong khang mah. Tua milim biakna, pawlpi sunga milim biakna a kizang Topa'n a suksiat dingin Muslim-te hong khansuah in gal hong simsak hi. Pengkul ngana. Tua khang nga khat om ve maw? Hani pia khat maw? Khang nga tawh. Tua khang nga pen bang tawh kituak a le guai, kituak khai a. Ni 100 le ni 50. Khat ni 30 le, ni 100 le ni 50. Piancil a lian 7na sungah en leng tuicin tun tawh kituak ahi ve. Tuicin zong ni bangzah sungah a zuk bel sun le zan 40, 40 ahi ve maw? A pusuah dong uh ni bangzah. A ding suksak a ding. Piancil 7:24 le Piancil lian 24 ah. Ni 100 le ni 50 sung leitungah tui om hi. Tui ni 100 le ni 50 thu lo hi. Pengkul ngana pen Mangmuhna lian 9 neu 12 ah bang hi cia le buai. Mangmuhna lian 9 neu 12 ah bang hi cia le. Gen bo le. Kumpi khat hong bang ding a. Gimna khatna hi pan. Mangmuhna lian 9 neu 12 ah. Pengkul ngana pen gimna khatna hi pan. A dangte a nen nen hi zen ahi ve. A ci uh hia. Tui pen gimna khatna hi ci. Tute pengkul gukna cia gimna nihna hi ci. Tua le ei gimna bangzahna uh. Gimna thumna. Tua le pengkul ngana pen gimna khatna ci le. Tua Mangmuhna sungah gimna nam sagih a cihte tua kisai kha hia. Ei pau a gimna hi na, a Mangpau a wow hi ziang le nai. Ei en bel gimna khatna, nihna, thumna cin. Flash dan ei lo. Tauna hi mai deuh. Differently na. Tauna, thumna, tauna, lunggimna. Gimna, lunggimna, lungpelap le. Lam khat, dena gimna, lam khat, gimna. Tua, dena siapa gen teng gimna ngana thuakna teng pen. Tauna khatna hi pan ci ni maw, tauna na khen ni. Tua khit ciang dena hia, Sia Thangpi hong dot pen. Teci nih. Teci nih ten a thuak khit teh tauna nihna hi ve. Mangmuhna lian 11 a neu 14na. Tauna nihna bei khin. Tauna thumna pen a manlangin a hong pai ding hi ci thu laitak a. Ei tua hong zen hi ve. I kikup nop om dia. Jesu pai ma a tauna pen. Gupna ngah lo a lunggimna dan ahi maw. Tun Muslim te pai installation. Muslim galkap te na Turkey, Constantinople. Christian biakna a thuan ka khat, a nasepna penpen, a milim biakna hong susia, hong kapto in Pasian pau hong khahkhia. Tua panin a tai, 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 ta biakna milim koih lai maw. Bei tua nai lo. Tua pen milim biakna pan a ngah uh lunggimna Muslim te tungtawn a. Tua la tuni ciang dong zong Muslim te zong tua milim biakna te ngiat koih. Pasian khut zang lamdang dan. Pasian zang kei leh tua Arabia gam a, Syria gam a mite bang a, Europa gam khawng a, Asia Minor khawng a, India hong khang zenzen lai, hong lian zenzen ding. India gam dong tung phei uh. Tua Indonesia khawng tung phei uh, Africa mun khempeuh lawp mang ta. Pasian pen zang kei na khat nei kilawm mai ve. Pasian deih loh khat a bawl limlim tua pan a, Khristian khua ahi Rome Empire na pai a te, Khristian te bawlsiat tak ciangin Pasian a samsiat a, Khristian sung mah Pasian deih loh milim lian a hong khan tak ciangin Pasian a Muslim te tua gam khempeuh Jerusalem hong lau. Bang tan le Topa nang tua ci ni hi. I Khristian pite tawh i kilamdanna tawmcik gen leng. Mi khempeuh in Luka lian 15 deih ei. A deih lo mi a buai Luka lian 15. Bang tua le. Tapa taimang, summang, a deih bang. Tumang. Hih teng thum pen kideih mahmah e. Judgment om lo ve. Judgment om lo. Thukhenna om lo. Thukhenna om lo. A hoih, a hoih. Ahi hang tua Kha Siangtho hong pai ciang, Johan 16na, Kha Siangtho hong pai ciang, leitung mawhna thu hong phawksak ding a, thuman thu hong hilh in, thukhenna thu hong hilh ding hi. Tua hi ciangah, hih tengah, hih thukhenna i cih pen, a lipkhap lamah i lak khak het lo, Pasian in ei lamah hong pang ding ahi. Ahi na, Pasian lamah i pan nak leh Pasian ei lamah hong pang ding ahi ciang amah ready hi. Tua Kha Siangtho hong tun ciangin, leitung mawhna thu hong phawksak ding a, thuman thu hong hilh in, thukhenna thu hong hilh ding hi ci. Tua teng pen biakbuk sungah na mitkha uh na koih leh biakbuk. Mawhna thu koi tengah om? Biakbuk sungah om hia? A tual bek a om ahi ve maw? Mawhna neite bang ci? Tuu go in a, keel go in a, keel nua go zong om ci ni maw, a tuamtuam in a. In, tua teng mawhna tawh kisai khempeuh biakbuk tual ah Topa Jesu in zo ngiat. Thuman thu koi tengah om? Siangtho mun ah om. Siangthona hi pah hi. Tua hi ta thukhenna thu bang siangtho bel mun ah om ahi. Tua teng gawm lo pi a gupna bucing om thei ngei lo. Tua hangah ei a vanglai pawlpi, Lai Siangtho len, a vanglai Seventh Adventist te gupna bucing i cih pen mawhna thu hilh, thuman thu, siangthona thu hilh, thukhenna thu hilh. Tua hangah en gupna bucing a cing ngam bek hi. Tapa taimang thu, Luka 15 sung thu teng le biakinn tual a teng tawh kikim velvel, Jesu Khrist hangin si in a, Jesu ka sangin tui ka kipum hi ci-in biakinn sung lut lo Khristian mi nak tam lo e. Siangtho mun lut lo. Siangtho mun lut napi in siangtho bel mun a dingah a kiging lo Khristian tampi tak om ahi. Tua dingah i kigin kei leh pengkul kitum veve ding a. Vantung pan Topa Jesu pai ciang pengkul nakpi takin kitum dingin Topa Jesu in tho, tho, tho a cih ciang midikte tho ding a. Tua ciangin a pengkul kimuh ciang kuate si ding? A kiging lo ding si ding. Pengkul kimuh veve lai ding. Gimna tho ta. Wow, na pen mada. Wow, ci maw, wow, maw. Wow, maw. Ale. Kan hak bang phawksak hi le. Lungdam ei. In gimna le na gimna ngana tawh ka kik ni na. A hun kipia pen July 27 pan. Kum July 27 kum 1299 pan Muslim te khangto in kum 1449 dong. Asia na kim kot Egypt gam te a kep siang teng pai bang in a. Dena Greek bang zong teng pai lo, va sim kawm in a, ai a tutphah, tutpih lo, tutphah lo. Milim biakna a om ta teng khempeuh Pasian Muslim te zah a pai pai pai. India dong lo pi maw, India, Pakistan, Mexico. Milim biakna mun khempeuh pen Topa Muslim te dong lo pai ni. Ci ka pen phawk maw. Kan milim biakna ci pen a suangte tum hi nawn lo in a, lungsim tawh milim biakna Topa tuni simsim lai hi. Kha le, a gukna, lut ni na. A gukna a kitum tak ciangin sawm, a lian 9 a 13, 14. A gukna kitum a, biakna tau, hak lampui a, ganhing halna tau, kiu li a, kite lak panin a, aw khat hong gingkhia hi. Tua a gingkhia aw in a, leitung kiu li pan a, leitung a buaisak lo ding a, a cing vantung mite kiang a, a deih a Euphrates gunpi, ci a, gunpi ci pen mihonpite a uh, vantung mite in a, khahkhia ta un. a cih ciangin leitung pen seh thum sungah seh khat nuaizan dingin suksiat dingin ah kihong ta hi. A leh hi tengah Ottoman Empire maw, Muslim Empire, Turkey. Tua ni ah Turkey nei lai. Turkey Empire a man hun hong gen suk, ni a kha zong gen suk in, ahi zongin ah tuate issue sangin ka pui sa dih leh kilungsim thei in cin. Tua pen kum 1449 pan ah kum 1840, 840 kikek maw, nai mahmah lele. In, pengkul gukna in Turkey gam a Muslim Empire pan a 804 mem kikal, nu khempeuh hong tuam suk lele. In, hi tengah Muslim khang mahmah, khan mahmah tak ciangin a mong ngei lo, mun khempeuh a lah pin lo ding, ya ke le ngong tan hi ziau. Thudang om nawn lo, hehpihna om nawn lo. Tua pen Topa in ah khak nawn lo pan ah bang ci hiam cih leh, hih Mahomet, European Mahomet, naingan teng kipawl uh in ah, amau i advance na, gangsimna, tua zawh datdat a, India gam nung tun Islam, Indonesia lo tun tak ciang Topa in ah pha zo cin, Topa in ah sa chong ngai, Topa in ah amau i thuneihna hong give up in, a gangsimna hong khawl. Khawl ni a buara pen, leitung bup tuam ci pen, tei nai lo. Yang gal lai hi, zum le hiam tawh leitung a zawh sawm pen Topa in ah hong dal suk ahi dan gen suk. Hi tak san a, biakna halna tau kiu lite tung pan a, kite tungah a om kuan, a om, tua pan a a gimkhia aw in. A cin leitung bup cing pa tumi ti le na cin nau kha ta un. Ci pen bang tawh kinai ka sa wa le, dang a i gen na. Ko bisa dula kisuan lo cio. Yang cep na sagih tawh kinai peuhmah ve. Seal sagih. Guk le sagih tawh kinai peuhmah ve. Bang teng kha zai nga dia le, bang i muk dia. Mai cing ding tak mai ve. A nek ciang a bang ci cia hi. A nek ciang a kum, a gil sawm tung ciang bang ci. Kha bang ai dia guai. Mangmuhna a lian 10. I zang i hiam. A nek ciang a khuaizu bang kum dak dak in. Ai a gil sawm tung ciang kha. A tawh in ci pak ni hi sum sum a. Lungdamna thu i san lai tak nuam mah. Yang lungdamna thu dan a i nuntak ciang bang ci. Bawlsiatna kithuah, mukdahna kithuah. A tomin tua, tua in la pang ni. Thuman le zong kithuah. A tomin maw. Tua kite den a sia tak pia zong. Te ci ni. Tua le ken khat mun te ci ni te len ken kon te ken bawlsiatna kithuah kha. Nidang a ki sia, siate gen hiam khat a lat kei na. Tua Mangmuhna i gen pen laizial kipia in a, a kam a khum mah na. A gil sung a ding ciang a kha bel bang ci pen maw. In tua pen 1844, the great disappointment a kawng lom hi ci khat a kigenna khat sa ni kai. In tuate tua a huam, a huam diam ci maw. Turkey Empire kiat khit ciang a, 1844 tumtu in tua tawh kitaisai nia. Jesu kum ding hi ci na lo mah mana, a ni na sei tua ni kum ding hi ci. Zak mah mah lo, lo te ni seng mah mah ya. Pai na lo. Tua ni kum ding sa thau. A ci dong lo tua. Tuate a ding tuk a hei tuan khak le. Ma, tua tak a thupiang pen nang le ken zong thukha ding cih le. Pawlpi sagihte phulkhakte zong ya hun hi lo. En zong tu hun a kiphukha lailai hi cih. I a zong koih ding tua le teci nih. Teci nih. bang in i khia le guai i theihna kibang hiam? Tua khat. Khutlam, khutlam dih ni guaite ci ni bel thei ngei, tua le tua hi. A ci teng hehpihna na khut hong lam dih maw guai. I theih le, pai, pai sia lo ding. Te. A masa na theih na nihna hong thei ding na hi ve. Teci nih. A nihna, a nihna na thei. A nihna pen bang, teci khatna le teci nihna maw? Tua ding a, teci nihna pen, a mun a ei lo. Piancil sungah tua na cih ciang tuate a nihna pen thei. A khatna pen mang hi lem. Aw, dena, wo pen maw, na gen. Tua i, wo khatna pen dena, pengkul ngana man ta ci o. Tua wo gukna pen, teci nihte i thuakna tawh man ding ahi. Tua ciang teci nih i cih kua hiam, bang hiam. A thu i theihna koite, Mangmuhna 11na sungah teci nih i cih. Teci pen, thuciam lui le thuciam thak le. Laisiangtho lui le Laisiangtho thak. Tua hi ciang. Pawlkhat in Mosi le Elijah ci. Mualtung kah tak ciang a mel kamdanna maw. Mosi le Elijah i teci panna ci. Na hi lo maw. A kena. Tuni pe le san so gen e. Laisiangtho lui le Laisiangtho thak i teci panna. Tua pen ko kan. A nungta lote bawlsiatna. A bucing teci panna maw, tua nih khit teci panna maw. Jesu mah teci panna, Jesu khit teci panna. Tuni a i gente pen tel ding a hong kigen hi lo in, i kan beh ding a hong kigen in a na na thuat le. Tua pai a i zung tawh kan ding a thugente gen in tua tek tawh i cih ding lak a tawh mi kiang hoi hawm sawn ding ciang mang den ei i kan kik na om kei le ci khat kik khat. Teci nihte in a kum thum le lam sung thuaksiatna thuak ci ven maw. Tua pen French Revolution a thupiang, French hun lai in a Laisiangtho hau thum Laisiangtho ahi ciang pen tua hong gen hong ci gen Mangmuhna 11 i sin ciang a French a thupiang kum thum le lam, kum thum le lam hong cin ciang a 1798. Kum thum le lam. A taktak a kum thum le lam sung pen Laisiangtho nakpi tak a a suksiatna thu hong ci gen. Ale, i tawpna dingin a, Mangmuhna lian 10 neu 7. Vantung mite kua sagihna a ginsak tak ciangin Pasian i thusim, thuthuk thusim a man ding ahi ta hi. Tua a gen thusim pen kamsangte tungtawn a piaksa tangkona pi cina ding hi. Pasian thusim nei maw le nei lo? Amos a lian 3 neu 7 bang ci leh, Pasian in a sem ding maw ni khat nei leh mite gen a sa lo in om lo hi ci napi a thusim ganglang hiam? Ka kum ni na ka ta le sa bang sai de. Lesson sa bal gen maw, gen na. Thusim lo ci-a gospel hi ci-a. Jesu Khrih tungtawn a gupkhiatna ngah nading thu, Piancil pan a Pasian i thusim, a thugil ci mai ni. A thusim a kammal lian a bel zak kul ngei a. Pasian thugil, a laigil, a kepkep, a vomvom. Mite theihpih lo. Mite theihpih lo i mana thusim a suak hi ve. A thusim ci ding hiam, thuthuk ci le thuthuk, bang a ci zaw tam secret hi lo ai ciang maw. Mystery. A sim tham a hi lo. Thuthuk ngiat tel zaw lo tua pen Paul in bang ci. Jesu kei a ding a hong paina pen thuthuk ngiat lo tel zo kei Pasian mi a hong ngiatna ci tua thuthuk pen. Lungdamna thu. Na diam mai na. Tua leh. Ya, kei dong nop pen bang hiam cih leh, Mangmuhna lian 11 a neu 1 i sim leh. Tua ciangin ciangkhut tawh a kibang tehna ding ciang khat kei kiangah hong kipia a, pai inla Pasian biakinn le biakpiakna le tua lai-ah Pasian a bia mite va teh in. Tuate a cih pen in ah, a midang mawh neite bangci dia biakna a khete tehsak lo, a pualam a te maw. In ten khan sa ding na siate in hi bang a deihna hi. Tehna pen bang teh dia le? Teacher tawh kiteh lo na nai maw. Pasian thu kham sawm lo teh na nai. Pasian a thu khen te a innkuan sungah thu khen masa hi. Nai na. Pasian biakinn sungah i nuntak zia pen Topa'n thusinna nei masa. Thu khen tak ciang lan ciangin Topa'n thusinna nei. In tua tehna, teh zia maw, measure ci maw, bang na sungah. Measurement Pasian a teh. Pasian mite upna ngah ding, upna ngimna sungah a lungtu le amau khup duh ding kitehna. Pih maw, pih lo maw ci. I kamte ngai thei lo ina. I lungtang le i zia le tong ina. A pulak zawh, a puak zawh. Gupna thei i deihna, Topa tehna hi. A ko ci te, a ko lo hi a, ko ci te, a ko hi a, ko te, pi ciang ci ko nei ci. Ko na su ci ta sa. Ezekiel 39, a neu 25 pan 26 en leng Ezekiel in Jerusalem a lam kik ding a teh ei ve. Teh ciang bang ci tawh bang puak kha ding e. Ci ve. In Ezekiel sung a teh tawh a tehna te lawm khawm in Pasian in hong puah pai, hong khawm thak khawm in, tua mah den a siapa in gen kek ve. Tua Pasian in a mite khat vei hong Khuapak thak ci ni, kamsang hong ma deuh ding a, dawimangpa'n bang buang, Pasian hong kei ci. France gamah buang mi men in lai sa tung sa tung se. Tua khit ciangin ei a ding a tung a ding a sawm le ni tung kizong. Dawimangpa'n a mata mi a sak den te. Pasian in tua mite en in te in. A ding a. Bang hang a Ezekiel in biakinn te te a ei a puak kan kong a ciang. Ka zoom sa mah le maw. Bang a le, ma sa hi na le. Pasian thusim, Pasian thuthu. In tua e, tu. Tua i sinna pen, pengkul sagih. Pengkul sagih ciang Topa Jesu hong tum a kician e maw. Ina hiang tua ma hun kikal ina, Topa Jesu hong tum ding, tua ginna nam sagihte hong kibuak ding zong a nung lamah hong gen lai e. In tuate pawl, a pengkul sagih le ginna sagihte pen a kizomzom pen ahi tam a ci nuam a ken maw. In tua ginna nam sagihte pen Topa Jesu hong pai ma ina Pasian thu um lo mite tungah a kibuak ding ginna i ciangin a ya mi takah pengkul thu sim ciangin pengkul sagihna pen Topa Jesu hong kum tawh kizom. Cina tua pen bangci phulh ding maw? Kilamdang maw, kilamdang lo ahi zong a kibat le bangci kibat hiam ci ahi zong a thu. A pai, pai bang le i bulh theih nading om hiam? Ya, sagih, pawlpi thuak kha ding sagih kha lam. Pawlpi sagih zongin, ciaptehna sagih zongin, pengkul sagih zongin, ginna nam sagih, tua teng kha phut takte. A gawngsiana muhna tuamtak a hiang a, Pasian muhna pen i tawh pawi. Kanda, kanda, a tawh pawi. Salad pen, a teng he salad hi dan. He tu ko pau ko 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 sa ta lo ko ni. Ya khat ve i tel lo ke la he la ke tu. Ke tu sa lo. Salad teng la ke ke tu. Si salad teng ke tu. Ya la hel siam le. Oh, ci ko le. Tui khing khing na hakin khing na. Hale, ya tu to len ya to khing mo ya tu thu sa ma ma mo. Ite pen ya sa ka sia le na wan. Sa ma ta kai le se mi sa ma te. A kha kha la ngiat ngiat. Tua kheng le la kituak kisinte maw. En ni khat a, nai khat sung hong hiang bang hong kit ciang a kan beh ding. I kan beh nop nading a tok suahna ci mai ni maw. Kha le. Sunday school ka te. Lungdam ei le, naupangte banban ding tu ni le. Thungen ni. Kong biak uh Pa Pasian, na hoih a tuni nangmah ni siangtho ni in zong hih lai munah om na tate le lai mun pana hong pai siate siamahte, nu le pate le sang naupangte kigawm khawmin biakpiakna ka neihna sungah zingsang Sabbath school hunte nuamtakin nong zawhpih manin Topa na tungah lungdamna kong ko hi. A vanglian Pasian minthanna ukzawhna khempeuh tang ta in. Tuni na tate biakpiaknate Sabbath school huna ka kikup khempeuhte uh ahi zongin, ka tel lohte uh ahi zongin Topa nangma Kha Siangtho in hong hilh inla thupha nong piak lai ding zong na hehpihna kong ngen uh hi. Tu-in ah hih hunte nong zawhpih ding Topa, ka hun neih laite uh ah zong nangma i Kha Siangtho kithuahpihna tawh kote khempeuh biakpiaknate santham cin biakpiakna a suak thei dingin nong ompih lai ding utin muanlam suanlam le ka Honpa Jesu minin na khut siangtho sungah hong kiak uh Pa, Pa Pasian. A le tuni kiphah kizing lo hiam mai. Deacon te na zong kiau kiang zong kuang koi koi uh. Pha ong ei mai lam ah. Tuni sa ko pia ding ina. Na mai te na hen. Tuni ni no. Ni tua mahmah khat ne khial lo ni maw. Ka tun lenna tung sa ko pa dong kin ce. Ngai mun pana lenna teng ding nge ngai deuh oi. Lak mahmah pa lo. Lungdam ei, lungpai thei uh. Ni guk li. Tuni na pi khe ma. Le na do na do na le. Hong thu in lo nang khe amau. Ina ui diam diam ko lo kha diam amau. Tan na la jamo. Hi teng bel den teng lo le sa. Na koi khol pong. Hi. In za sa pa le ko ni. Bulin bel khen le na. Ka khen ci la. Dal som giat le ka khen le. A kila zah i ni na, pai le ni na. Na dong na ngai lo ma. I mi kana dal a hau lo ma. Bei lo ma la. Hi pana. Ma la lai ciang a, i thei kip. Ka ci te a mai pan a hau nei lo ma. Lai ba pana, na ko bu la. Kai man lo mi mai ai lo. Tua se sa mi bei lo le le na bai ba ta. Na gen. Ya. Lungkim nge ka zala bo, lungkim. I pi ka na bo. Mai nipi a nang khut nang a kilem kei ni om le zong. Kei sa khut. Ai lo, kong kei lo sa nge. Pasian ni thu a ngen thei ding ina. Pasian lo na siam thei ding ina. Thu ngen khut ni ina i ta wa lai. I thei khut ni sa. Kei tak ciang ina. Thu dang sang na, thu dang ko ni ci ina. I lian dam maw, siang sisat, i de bang pan nai luang ina. Dam ci ni ei, lungkim napi nen ja bei ta, hau pi nen kipai khin ta. Lungkim ni ta bang bang ka te. Dam siang ni le, yan sa sa ni bek sam lai. Ayan, ba a pi ta bang ku, kisam lai maw ta ta kina, radiation treatment na lak lai ta kina. A radiation bel lel zaw. A nek tui rom kam lim lo kawk ahi ciang a, ke ta ke sak lai ding hi cin. Tate, hu man na ciang ke bel muan a, Salem pan a pai ciang a, lu se pau, za le ke muan a ciang a na sak sak te. Ma pen, a sin kha la khia. Hi na. Lakkhiat kik, a suangtang lakkhiat ina. Ong lian thei lo ciang a, sin khan a lakkhiat kik a ci tak ciang a kibawm kha ina. A muan a ina, sin khan lakkhiat zen kei, zing khawng ka hat ni khawng ka hat khawng ka bu ci lo. A zu du khawng ka ti khawng ka kidang ziau ziau lo, lo ne ka ci le ni. Sang no pi a lungkia. Na lo ding in dam ni, hat pa ba na sai ba hat lo lo ko kei, i dam ni ni ka ci ni. Sa tak ke ki la mai ko be be ma. In, ma na, ni sim dong na ma, dong na lai. In. Kum wei, na ka tuak te. Kum ka se lo. I u lai ta ni so so lai na. Ena, lum lum kai mo ke na cia i cia na. Dam cia na lo ma, ni na sa lai. In tua lo tu sung tak ciang ina tu sa te na. Mi kum tua i lim pen pen tu pa suai le na teng. A kia lo lo kita nai lo maw. Ki puak ki le kita nai lo. Dil sa ke. Ta ni pi ni bang ta ka la ko le na. Kum khawk ki win te. A lim pen ma ma ka cin tua. Nai mo na piong ngai. In dai te ta ma ma. Ka ta ka ko ka ra ko ka pen pen ding in maw. Yang pakhat in kong lei khin in. Pakhat in bang in lei bek khin in. A inn man siam khin siset pakhat lai bek. Tusa inn man siam lai na. Lam nai na isa inn man siam lai. Ai mana, kai man ta khin in man siam lai. Ya, kasi na. Thu pakhat in man in. i kimuh kim kim bang in i itna, i itna, i lungdam, i itna. Pasian makaihna khempeuh hong pumpi ding ka mena lungdam ing, ka sak hen. Ing ina bang ina tua tua ina i kimuh kim ing in huam bek ina kong a om le nen khat ni hong pang ni na lang ni. Tu ya de kisa ma ko ya. Ya ka phawk za lang ngen ngen ka phawk lo mi man ngen la. Mimal hun nget thunget hun ding min khat khawng pia ding hi. Tua sia lungsim tawh thu ngen la. Ken zong suak ding hi. Ka le bek nei thei le khuk sui la thu ngen ding hi. Topa tawh thu ngen piak ding hi. I lungdamnate, i lungdamnate, i lungkimnate, i tawlnate Topa a ding hi. A vanglian kote kong pia uh Jehovah Topa Pasian. Nang pen nuntakna Topa na hi. Leitungah na piansakna khempeuhte ading nuntakna le Topa, an le tui Topa na discipline pia in, tuni in nong piak thuphate lungdam ko dingin a khamai Topa. Mimal khat Topa na hong sansak inla, ka lungdam kona Topa na hong sansak inla, mawhna pulakna Topa na hong sansak in. Nangma midik man Topa thakin tuni sansak in, sansak inla, tuni in hih biakinn sungah kikhawm mi khempeuhte nangma itna phawksak in, nangma ngaihnate tawh kituaksak in, inn le lote a zuan dingin tuni in ah Topa, na tate lak a giam tawm Topa na lai ding uh. Nangmah tung lungdam Topa, Topa phun nite lak ah nuam uh, Topa kan zan na hi la. Damsiang ding ka ngak in ah Topa koih ka Topa. Nangmah na sem na Topa, lungdamna sem na Topa, sa damna. Tuang i lian Topa, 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 Leitung mi le ci le sa in na hanna, na hanna le sa in Topa, a na na sa na te dam ni le kilo Topa, a lamet na hi a lawm nu zong ci taka kong pai a, Topa ina Topa, ama i mai ke a pan te a zongin, embassy a om mite le Topa na man mai hau piak sa, ama a dingin ahi ding. Tua lo Topa, ki ma tawh tampi tampi hi a lo kial tampi tampi hi a lo a ne lo tu dan lo om lo hang Topa lungsim kang taka nangma hehpihna le nangma gupna a lunglut tampi tampi hi. Mimal lungpuna khempeuh mi tang pai thei lo. Lulu deuh Topa tang phawk ding. Pak mi sung hei man Topa na thei lo a. Ya Topa na mawhpihna ngah ding hi ci Topa sak ding. Tu le zak ding le ngaih ding le ngaih Topa ma. Tuma za thei na thei na na mawhpihna suak kilang Topa suak sakin. Khualzin gamvak ka lo Topa na mun zin gamvak na pil la. Tawm le gualte le Topa nangmah thupi ding nangmah malin ah na itna khut tawh len inla, nangmah i ang ah Topa nangmah kem inla, nangmah itna tawh i thuah in a hunte cidam takin a zang thei ding piangsak in. Tuni nangmah kong biak ka nangmah kai ni kai man paipai na tate i ma kha i pan piangsak in. Amaute genna hong na sak khempeuhte in tuate kha lo in kha i tham le nangmah min tak tawh nangmah thupina a thak a mu dingin mimal khat in ka mu ding. amau i hun nasepna khempeuh thupha nong pia ding Jesu min suang pia. Praise worship lo, Diamond Diamond hi. Hello, hello. Hai le, buai. Lungdam hang e, hih bangin ah Tulsa pawlpi mite le Diamond panin kawi thei sung teng tawh tuni Topa ni Sabbath nite nuam takin ah zingsang hunte zo, tu-in ah sun hunte kipan tho to thei dih manin ah nakpi takin ah Topa tungah lungdam ko hi hang. In ah ko sun hun hong la ding cih phial ahi zongin ah bangmah siamna zong hong om se lo ding. Den a siapa cih dan ah zong hong hi pial bual kha thei ding ka hih ciangun ah hong theisiam ding uh, tua zong thum ka masa uh. In ah na makai ding, na muh zo ding, hong muh zo ding na om ding uh hia? In ah la sakhawm ziahziah ni, Topa min phat pen a nop penpen hi in ah, Topa min a phat zo lo mi tampi tak om hi. Ahi zongin ah tuni in ah Topa in ah cidamna pia, biakinn teng tungsak in ah hih bangin ah ama min phat khawm dingin hun manpha khat ngah khawm ahih manin ah Topa min phat khawm ziahziah ding hi hang. I vekin ah la sakhawm ziahziah ding, la dawng nih sa ding hang a, tua khit ciangin ah i hun a banin pai ding, sumpi dotna pen thupha uh a bang hi teh, sumpi dotna cih bangin ah i bulpi lamdanna pai to ni maw. Hello. I phatsanna kum sawt ka beisa, kei a ding kithat Topa dawn lo, kei a ding hong si lam ka phawk kei Kalvari ah. Man piak lo hehpihna a lian le mawh maisakna kei tungah khangna, ka van kik tu-in suakta hi Kalvari hei mah ta guai, bang at khawm ziahziah hi hang. Amaute i lungsim tawh mai na mate, i lungsim khempeuh tawh Topa i hehpihna tawh pulpit suan kawm in ah la sa khawm lai ni. Jesu ka lungsim in ka thei, hong hehpihna nakpi na nei, hong hehpihna in a hong la, ka mangin ka it pha sem ta, lungsim pha bel hong puansuk hi. Tua ka, tua pi ka muhna ni, ka lungsim sung hong tangsak hi. Tua khua pi nuam kei a hi hi. Leitung itna sungah nuam pen, kipia thei lo hong itna tawh, hong en lo lam en na pi tawh, na mai muh ciang lamdang ka sa. Lungsim pha bel hong puansuk hi. Tua kha, tua pi ka muhna hi. Ka lungsim sung hong tangsak hi. Tua khua pi nuam kei a hi hi. Vantung gam sung nopna hi ding. Mate hoihna mu ding tua lai. Sa nawn lo ding vantung mi aw. Ka kha in lamdang sa in ka lungsim pha bel hong puansuk hi. Tua kha, tua pi ka muhna hi. Ka lungsim sung hong tangsak hi. Tua khua pi nuam kei a ding hi. In nopna om thei kei, ka lungsim hong damsak thei hi. Nangmah om ciang ka na nuamsa, vantung nopna kei sung hong ta, lungsim pha bel hong puansuk hi. Tua kha, tua pi ka muhna hi. Ka lungsim sung hong tangsak hi. Tua khua pi nuam kei a ding hi. Ding lai vet ni ngei guai. Ina. Sumpi hanthawn. Cin sumpi hanthawn pen sing siam gen leng ci mai ni. Kei bang hi ngei lo khol lo ina. Ni suk, zong ni suk gen lo thei ding ahih manin ah. Ni tel siam un la. Nung ina, ya lawm tuang in, nung dong pai ina, pa ta pa dong pai ina. Sumpi hanthawn hong hi le cin, cin. Ko, Gaimon lam ko kihanthawn ngei lo hi ve maw, kici kong mawk ina. Tua teng tawh kei zong na na mang lo in, tu tung ciang ngah teitei. Ahih manin ah lungdam ing, hih bangin ah sumpi hanthawn na hong pha, gen thei ding ka hih manin ah. A masa in ah, sum, sumpi hanthawn i cih pen themcik khat ko Gaimon sung panin ah Topa piak thupha piakkhiatna, Topa dingah piakkhiatna sung panin ah thupha ci ni. A naute khat in ah amau pen Pasian a dia piakkhiat pen citak mahmah, citak mahmah in ah biakinn a paak suan pen paak a sit ling paakte mah suang in 20, 30 bang bei den ding, tui khempeuh ahi zong, pawlpi a dia kitangsam hi maite zong na khempeuh pen piak citak a piak tak uh ciangin ah amau zong Topa in ah lam khat panin thupha pia in ah, nungkum in ah Kentucky pan ah mawtaw pi khat dollar 20 tong ngau ci ni. Tua bek tham lo in ah tu kum January kha kipat in ah tapa hoih mahmah khat hong nei hi. Ka cihnopna Topa dingah piakkhiatna pen lungsim takpi tawh piak ahihna pen Topa in ah i piakna lampi lam khat panin ah ei a dei kitangsap pen pen pia hi. Tua pen gen nuam ka hi hi. In ah sawm a khat ka gen kei ni, in ah sawm a khat pen Topa hi, kihanthawn ding zong kul lo. Ahi zongin ah sumpi Topa piak i thalawhsa pan a in ah cidam kudam taka Topa i sep i bawlna pan a in ah sumpi pen i piak zahzah, a tam na piak leh nang tam ngah ding, a tawm na piak leh nang tawm ngah ding, tua pen Topa kamciamna na hi hi. In ah Lai Siangtho in hong sim. Korintu nihna lian 9 a neu 6 pan hong sim ni. Hih thu ciamteh un, a cil vawh peuhmah in tawmcik at ding a, khautaka a vawh ziahziah peuhmah in tampi at ding hi. Mi khempeuh in piak dinga a lungsima a khensatsa bangin pia uh hen. Lungsit pipi ahih keh piak loh phamawh cihna in pia kei uh hen. A hangin Pasian in lungtai taka piak piate a it hi na na ci hi. In ah Topa dinga i piakkhiatna tampi ahi kei zongin i piakkhiat zahzah pek khat pek nih i piak pen lungdam taka i piak ahi ding pen tua in ah man nei na na hi hi. I gei ah i lawmte khat in pek nga piak kei zong ka lawm in pek nga piak te ci pek nga khawng khesuk kong lungsim pa khol lo. Tua sangin ah pia tang san khat nei kong nua dan men ah pia tang san khat i piakna in ah man nei zaw na na hi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah kei i piak ka lungsim ah, ka lungkim zah a ka piak, ka lungkimna tawh ka piak ahi hi. Nang i piakna lungkimna tawh na piak sum hi ahi hi in ah Topa in ah thupha mimal kim pia suk ta hen. Tuni in ah sum i dom thite a maw le buai. Tua le deacon te sum domna hi sak ni na la. Thupha bua bang su ding hi. lungsim genna tampi. Siangtho nungta kong biak uh Topa, nangman nong it a, mihingte nisim ka nuntaknate uh nong kem a, cidamna ludamnate nong pia a, bek tham lo-in ah Topa, tuni-in ah Gaimon pan ahi zong Tulsa panin ah a hih theih sun teng na Sabbath nite nuamtakin hong zangsak na hih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, nangma Kha Siangtho hehpihna kote kiangah hong tungsak inla, nisimin hih lai-ah hong kun na tate a neu pen pan a lian pen dong nangma hoihna le nangma tungah lungdam ko thei ding na tanote hisak ta in. Topa, bek tham lo-in ah tu laitakin ah kote ka guak hun pah hi lo-in ah nangma kiang pana ka ngah uh, nangma nong piaksa thuphate sung panin Topa, ka phal zah ciat uh sumpite kong kikaikhawm uh hi. Hih sumte na thupha hong piaksak inla Topa, hong pia mimal khempeuh in a piak zawh semsem nadingin cidamna ludamnate hong piaksak ta in. Hih sumte zong a kizatna kizepna muibun sung suaksak inla, a cing a kemte a dingin Topa, patau kang ngeite tawh kipelin, lungkham sinkhamnate tawh kipelin, lungnop tawldamna ngahna le nangma ompihna, nangma thu sungah zungthuk khaknate zong hisak ta in. Topa, ka hun sung uh tuni tawntung nangman hong kithuahpih in cin le ka sumpi khempeuh uh le ka hun neih khempeuh ka Topa Jesu min suan na khut siangtho sungah kong ap uh hi, kong biak Topa Pasian aw. Amen. Happy Sabbath, everyone! Now, I have a story to tell you, and it's about three girls, Laura, Ruthie, and Connie. And at the end, I'm gonna tell you why these three girls are so special to me, okay? These three girls, well, Laura, her sister Sue is the mother of Connie and Ruthie. And Sue was going to have another baby. So she decided to drop off her two daughters to be with her mom and her sister Laura for the summer while she had her baby. Well, Laura, Ruthie, and Connie loved playing together. They loved it so much, especially since Laura's house was on a farm. And they had cows, and they had pigs, and all sorts of different kinds of animals. And they loved playing all over, in the barn, up in the hayloft, with the kittens and the dogs and the pigs and all sorts of different things. But one day, Ruthie got it in her mind she was gonna do something special. They were going to create a club that just they could be a part of. And Ruthie told Laura that she was going to be the president of this club. Well, that made Laura very unhappy. She put her hands on her hips and she said, "No, you're not. I'm going to be president because I'm your aunt." Well, Ruthie did not like to take orders from anyone, and she put her hands on her hips and says, "No, you're not. I'm older. I beat you by 2 weeks." Well, the two girls had an argument, and in the end, Ruthie won. She got to be the president, and Laura got to be the vice president. And little Connie, who was just 3 years old, she got to be the secretary. Of course, Ruthie and Laura were only 4 years old at the time. How many of you guys are 4 years old? We got one four? Okay. Well, for these two 4-year-olds, you're 4? Okay, awesome. Ruthie decided we need an initiation, which is an activity to be able to join this club. And Laura looked at Ruthie and said, "Okay, what are we gonna do?" And she said, "We're going to walk the fence of the pig pen over there." Now, the pig pen that Ruthie pointed to had a mommy pig inside with lots of little babies, and Mama Pig didn't like anyone coming near. And Laura knew that her mom and dad told her never to go near Mama Pig, or she was gonna get hurt. That was the rule. Well, Laura decided not to remind Ruthie of that rule. She said, "Okay, you go first, you're president." So Ruthie goes over to the fence and she gets on top and she climbs along. One foot in front of the other, and she goes all the way along. She's getting to the very end. Now, mind you, their 10-year-old brother, Don, was supposed to, I mean, Dan was supposed to be watching them. And he was in the barn, couldn't see. And he heard that he couldn't hear his sister and his nieces playing anymore. So he was wondering, what were they so quiet about? So he comes to the door of the barn to look for his nieces and his sister. Just then, he sees his niece turn around and look at his sister, and down she fell into the pig pen. Well, Mama Pig was watching the whole time. Mama Pig jumped up and started running towards Ruthie to get her, and Don started running toward his niece, and he grabbed his niece by her ponytail and yanked her right out of the pig pen and landed her on the ground as the pig smashed up against the fence. Now, Ruthie was safe that day because of Uncle Don. Yeah, I mean, Uncle Dan. But Mama, I mean, Ruth, Laura forgot the fifth commandment. What's the fifth commandment? Do you remember what it is? Oh, I heard someone over here. Can you say it nice and loud? Yes, to honor your father and mother. Laura and Ruthie didn't honor Mom and Dad by disobeying, and Ruthie almost got hurt. But thankfully, Big Brother, our great uncle at the time, was able to save her life. And you know how special those three little girls are to me? Laura, who disobeyed Mama, who got into a lot of trouble afterwards, is my mommy. She told me this story to remind me to obey and remember the fifth commandment so that I wouldn't get hurt either. And Ruthie, she still gets Mama in trouble a lot. The two of them love to go and have adventures together. And Ruthie is now a grandma of three kids and has two children of her own, and they've had three kids. And Connie has two boys, and she just became the fifth time a grandmother, so she has five grandkids. And they are very special, and they love to have fun together. But nowadays, they try to stay a little more safe. So remember, God loves you, and He will take care of you. And if you get into trouble, He'll send somebody to help you. It may be an angel, it may be your uncle, or it may be an animal could actually save your life. Let's pray. Dear Heavenly Father, we thank you so much for your wonderful watch care over us. We thank you for your wonderful Ten Commandments that give us the rules to be happy. We also thank you that you sent your guardian angels to watch over each one of these children. And we pray that you will be with them and guide them through their life. In thy heavenly name, amen. You may go back to your seat. Diamond students, come up forward. Na nau camera na dawngsak e. Pa thupha tawh kum 7 na, kum 8, kum 8 na mah teh kai mana sang kihon zawh kum 8 na Topa nong sawtpihna, tu kum pen sang naupang 17 in tun siam kei in tua ci in ciam pai hi lo mah teh tua khat theihsak un la Topa phat nuam ngiat in a Topa dingin a amau i siamnate neu tungin zingsang worship ka neih i ciau bang awk phei am cih leh tengtak kineih mang ding leng e lungsim khat am a hiangin a neu lai a ko i sakula ko khang kete sual zong om lo e. Meipui lakah sang kha. Ei u zaw tangval pawlkhatte, khenkhatte, siate i suang lai ti tui buahsak in a, siate in mi piu ta lai kei lai cia lai kei thei lo, kinuam mahmah e. Cih bang khawng zaw a kikhangto in, Topa in a nomau, Samaria mihoih tampite hangin a ko ciang, ko sang mi zo hi. Ko sang mi. Happy Sabbath to everyone. Happy Sabbath. My students are going to play for you Trust and Obey. Then Burdens Are Lifted at Calvary. And Come Thou Fount of Many Blessings. Teka, ma.